Keta haluha subscribe no hanehan butaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Obrigada. Tula labarik tinan 7 mai kraik iha motorizada, la'ós selu multa dolar 75, maibé husi dolar 6 to'o dolar 12. Komandante Tránzitu Munisípiu Dili, Inspetór Domingos Sarmento hateten, Dekretu-Lei númeru 6/2003, Kódigu Estrada, iha artigu 85, ba motorista ne'ebé mak kondús motorizada labele tula labarik tinan 7 mai kraik, bainhira la kumpre tuir kódigu refere, sei selu multa dolar 6 to'o dolar 12, la'ós dolar 75. Domingos Sarmento hato'o asuntu ne'e hodi klarifika informasaun ne'ebé mak nia parte hasai ba públiku iha loron 16 ne'ebé deklara katak tula labarik tinan 7 mai kraik iha motór sei selu multa dolar 75. Domingos Sarmento promete iha tempu badak sei halo pasa revista iha estrada públiku iha kapitál Dili hodi hala'o prevensaun ba asidente tráfiku liuliu ba labarik sira. Kona-ba fallansu sira ne'ebé maka iha entre parte husi Seksaun Tránzitu Munisípiu Dili fó sai kona-ba pena koimas ne'e. Pena koimas ne'ebé mak ita fó sai katak ba artigu 85 kona-ba tula pasajeirus, liuliu ba labarik sira-ne'e. Tuir loloos pena infrasaun ne'e 6 dólar até 12 dólar. Maibé tanba iha fallansu ruma ita fó sai 75, mas 75 ne'e la loos. Ne'ebé ha'u haree ba mai ba parte lei Kódigu Estrada ne'e, iha mós kestiona ba ita-nia organizasaun internasionál sira kona-ba konvensaun internasionál liuliu be organizasaun labarik sira ninian. Katak iha Timor ne'e tula labarik sira minoridade ne'e, ke maioria inan-aman sira tula oan sira ho motorsiklu, ou motór, transporte motór. Ida-ne'e vida perigozu. Entaun ida-ne'e be ita haree, ha'u rasik haree ba kódigu, lei Kódigu Estrada ne'e loos duni. I iha artigu 85 mós ko'alia kona-ba protesaun ba labarik sira ou tula pasajeirus iha ne'e, iha pontu primeiru ko'alia kona-ba iha lei Kódigu Estrada artigu 85, pontu primeiru ne'e ko'alia kona-ba labele tula pasajeiru sira ne'ebé seidauk halo tinan 7 iha motorsiklu no mós siklu motór. Maibé bele tula. Maibé bele tula pasajeiru sira-ne'e wainhira iha tuur fatin ne'ebé la'ós atu tau de'it naha. Maibé bele sai mós hanesan ema nia tuur fatin. Ita sei implementa tiha lei ida-ne'e ou artigu ida-ne'e iha tempu badak para oinsá mak ita eduka ita-nia povu ida-ne'e bele tau atensaun ba oan sira, liuliu família sira ka inan-aman sira. Diresaun Nasionál Transporte Terrestre rejista motorizada 170.429 ne'ebé sirkula iha territóriu nasionál. Kareta ho motór ne'ebé maka komesa kedas husi UNTAET nia tempu, tanba Diresaun Nasionál de Transportes antes atu nakfilak ba sai diresaun ne'e, uluk iha UNTAET nia tempu ne'e ita hanaran katak Vehicle Registration Office, ne'e ka. Iha momentu ne'ebá, hahú hosi tinan 2001 até agora ne'e, kareta ho motór ne'ebé maka rejistu iha Diresaun Nasionál de Transporte Terrestre hamutuk 219.854, ne'e ka? 219.854, ne'e totál kareta ho motór. Agora, ba iha be kareta hamutuk 49.225, ne'e ka? 49.425. Ne'e ba iha kareta. La inklui kareta governu sira-ne'e. Iya, agora. Ba iha be motorizadas, motór ne'e hamutuk 170.429. 170.429. Agora. Antes ne'e, iha loron 17 fulan ne'e, deputadu sira mós la aseita Seksaun Tránzitu Munisípiu Dili hodi implementa Dekretu-Lei 3/2003 kona-ba Kódigu Estrada tanba la kondús ho povu nia moris iha Timor-Leste ne'ebé maioria ho motorizada kompara ho nasaun seluk. Iha tinan 2018, Tránzitu Dili rejista ona kazu asidente tráfiku akontese iha Hera envolve aman no oan monu ne'ebé rezulta oan mate fatin. Nune'e mós iha tinan 2019 akontese asidente tráfiku ida iha Tasi Tolu ne'ebé rezulta aman no oan mate fatin tanba hetan xoke. Napoleon Xavier, Justiniano Nano, GMN.